crew prepare for landing.การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานที่อุบลราชธานีแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับกรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้การบินไทยและ Starlinesกัปตันผลิตสัตว์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกนะคะสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Ubon Ratchathani Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened, your mobile phone and electronic devices off until the fasten seatbelt sign has been turned off. Please check your personal belongings and travel documents before leaving the aircraft. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself, not the passengers, from possible injury. Thai Airways International and Starlines, Captain Palitsan and the crew would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. สวัสดีค่ะ